Din la video passada, vous avez parlat del mut patuès, et de così es percebut per las generacions mai ancianas et del truc entre las generacions a l'entour d'aquel mut. Ioi ana avançar un pau sus aqueste subjecte, anan faire un pau d'historia per comprendre d'où ben aquel mut de patuès. Quand parlant de lenga en França, lo primer arrest qu'a ben costuma de fa és en 1539 amb l'ordonança de Villers-Cotterêts, publicada pel rei Francès I. Aquesta ordonança havia per toca de reemplaçar l'emplec del latí din la justícia e per extensió din l'administració. Reemplaçar lo latí pel lengatge mairal francès és escrit a tal, per fin que lo monde comprenguesse los actes juridics. Aquesta ordonança s'escriguet dins un moviment mai ancian d'abandon del latí de l'administració e també per refortir lo poder reial e sa lenga, sense haver l'objectiu de forabandir las lengas regionalas del realme. Oi, lo text di pla lengatge mairal francès, so que pot incloure totes las lengas mairalas de França, que l'objectiu foguet que cadun poguesse comprendre la lei e los contractes. Mas fin finala, aquesta ordonança va lançar un gran moviment d'aussament del prestigi del francès al detriment de las autres lengas del realme. Lo segon arrest que nos cal fa és la Revolució Francesa. La Revolució Francesa marca un canviament radical. Los revolucionaris volgueren faire taula rasa del passat, escafar totes les referències a la monarquia. Aquí, per comprendre sans entrar dins los detalls trop, nos cal interessar a Monsieur l'abat Gregori, que redigiguet en 1794 un rapport titulat sur la necessitat e los mitjans d'abalir lo patuès. Baqui, lo mut és lançat. Gregori parlava del patuès al singular, mas ne contava 30, a punjo que d'unes son quitament parier, de separats son que per de nuances. Per el, los patuès recordaven los noms de las províncias de l'ancien régime, a la vez que calió escafar lo passat. Et sobretot, los patuès eran un frein a la diffusion de las idees de la revolució, un frein al progrés tecnologique, progrés del comerci, progrés de la libertat. Sa que là, podem notar que l'abat fazia de distincions entre los dialectes. Segon el, d'unes resistisson a la revirada, alara que los miets jornals parlaven, toujours segon Gregori, de dialectes amb una riquesa e una prosodia manifesta. Mas lo francès era la lenga de la revolució e los idiomes feudals eran los vestigis del federalisme e de la monarquia. Tot aquel rapport és bravament interessant per so que és de l'estat de las lengas en aquel temps e de la visió dels revolucionaris. Mas segur és trop long de detallar aquí. Per nostre subjecte, nos cal sobretot notar que Gregori constatava que l'usatge dels patuès regressava d'empertot, deja abans la revolució. Un moviment que constatava creixant amb lo nouvel decupatge del territori e l'emplec del francès dins los batallons a la guerra. Nostre darrier arrest se va faire just la 13a República Francesa amb las grandes leis sur l'instrucció publica. Lo nom de Jules Ferry és souvent destacat en aquesta lei, e per acabar de nos situar dins lo temps, sent dins las annada 1880. Sabent d'aissat la revolució amb l'enveja d'abalir lo patuès e d'universalitzar l'emplec del francès, és vertagerament aquí, just la 13a República, que la causa se va concretitzar. L'escola devenguet obligatori e exclusivament en francès. L'història ensenyada era centrada sur Paris e una França hexagonal en un bloc unic. Pas cap de plaça demoret per las províncias, lor cultures, lor lengas, lor existències. L'emplec del patuès era inèbit, jujat vergonyós, e las punicions mancaven pas de creativitat contra los escolans qu'escapaven un mut de patuès. L'exemple mai famós és lo del senyal, un objecte que los escolans se passaven l'un a l'autre cada cop que l'un parlava lo patuès pendent la jornada. A la fin de la classe,
lu che l'avio recebió una punició. En bella escola, la Repubblica ha engimbrat una màquina d'uniformizació destinada a destruir les particularitats locales dins un vertadier esperit de revanche contra la monarquia e l'ancien régime. La Grande Guerra serà la conclusió d'aquel pitjor historic, que lo francès se va imposar dins les trencadas per de raons pratiques, comprendre los ordres, assegurar la cohesió, surtout dins una França on existició una fractura entre nord e sud. Segur, mentretant, espeliguet lo felibriche, amb l'enveja de tornar a bailar una dignitat a la lenga. Mas aquò bravemunde és una altra història. Abans de partir, aboneu-vos e agachas la vidéo precedenta sul Patois. Anem, aleu bravemunde.